Vele kumela mabosaheni skim sami siphezulu kwemitha. Yekela ukubalabala. Alright, crystals, how you guys doing? I'm so hungry. Mnandi lambile. I don't know about you guys. You guys are probably full. I'm not. I'm hungry. I am hungry as shit. Ish, I still need to vlog. All the we start climax together. Now we under. Run away to reseparate. Oh, don't wanna give in, so we both gave up. Can't take it back, it's too late, we reached the climax. I should be dropping a vlog, guess Anna, today. I should be dropping a vlog. Together, now we run down. Can't take it back, it's too late, we reached the climax. Climax. I gave my it wasn't enough. You get upset, we argue too much. At all. Bayivula njani ifridge? Yabona ke into yongayazi izinto. Ivula njani guys ifridge? Fike ndikrwala ifridge yami. Yho ndingalela. Wayengandincedanga uzisika ezi zinto abantu bendithuthisa kodwa barongo yazi. Why didn't they help me? Together, now we under. Ah! Bitch, why did you get in my mouth? It got in my mouth. Together, now we under. Ish, never mind the lights, guys. I know they're disturbing you guys from seeing something. Guys, do you understand that the only male in my life is my boyfriend? And now I can't always have him coming here to help me with certain things because he's busy as well. I don't know what am I gonna do? I don't know what am I gonna do. I also got groceries today, guys. Ish. I got groceries today. I wanna cook namhlanje. I am vlogging to whoever's saying vlog, please. I am vlogging. Guys, is there any other way to open this box? You are can take it back, it's too late, we reached the climax, climax. I've fallen somehow, feet off the ground. That keeps fading now. Where are you now? You are idinga amandla endoda lento, idinga amandla endoda. Idinga amandla endoda. Guys, see? Wait. I can see my fridge. Oh my god, I want a close-up vlog. That one is so far, like I need a vlog that is just here. So let's do this. So big up. Use a knife, Sine. It's chummy. Kubana tending a knife, guys. Like Kubana tending a knife. Kubana tending a knife. What if I don't have a knife? Ish. Where am I gonna put this? I'm falling somehow. Feet off the ground. That keeps playing now. Where are you now? When I need you around, I'm on my knees, but feels weak.
now this needs to do up. Can't I just cut this thing? Ooh. Can't I just cut this thing? Because it literally hurt my nails so bad. Oh, my nails. Damn it. Why did I do that to myself? I don't deserve that. Oh, damn it. The fact that when my mom comes to visit me, this place will already be feeling like a home makes me so happy. Like, my mom will be, I was literally telling my mom yesterday, but yo, Stana, this fridge took so long to come. And it got to a point whereby I had to throw this. I had meat when I came from Riz. I had meat. But because I didn't have a fridge, it started smelling because it stayed 2 days outside of the fridge. And I had to throw it away. Girl. I'm just a girl. Guys, you know what? I don't know, for some odd reason, I'm so scared to do what do you call it? Those TikTok vlogs whereby people are moving in, they're unboxing. I'm so scared to do that. I don't know why I'm so scared to do it. I shouldn't be scared. Like, I don't know, like I feel like rather my business be on YouTube mostly, and then once I'm comfortable and yeah, then that's when I can start doing all that on TikTok. I know it makes no sense because what's the difference? I know. I know you guys are probably like, what's the difference? What's the difference? Because if you're already doing it, then what's the difference? I know, guys. I just feel like I just want to document this journey on YouTube more than any other social media app. So, yeah. That keeps me out. Ouch! Ouch! I'm hurting myself so much. Let me call my boyfriend. He's not gonna answer because he last time I checked. Let me check his address. Ikephi le ndoda lena sengenza izinto ezikanjena mina. Eish. Sway you now. Where are you now? I need you out. What is going on here? Guys, sorry guys, sorry, I didn't mean that. Yo, it choked me so bad. I didn't mean that. Just saying, better if we ouch. Love each other separately.
I just need you one more time. How am I gonna remove it from this thing? Okay. Where are you now? Yo, how am I gonna remove it from this thing, yo? Yo, it's getting away. It's Lila. And I'm no Lila. Singala sendo karo. Isingala sendo. Where are you now? When I need you around, if young in a dispenser. Wow! God. You're 10 minutes, you don't care. Son. Like, give me 10 minutes. Let me call my mom, actually. Let me call my mom. Let me video call my mom. Bam bam baram bam bam baram bam bam baram. Yeah, ke ngothi ndiyamfonela sikangena kule live. Khaphendula ifoni. Maduna phendula ifoni. Phendula ifoni mama Duna. Mama Ndikho live ne. Yeah! Ntombo, let me see. Inside. Let me show you. Ndigrosela ngubani ndizigrosela sana noNtombi. You don't know why I said that, first of all. Why are you seeing my stories? Am I not supposed to see it? Huh? Why are you seeing my stories? Your best friend. You know, your biggest supporter. A woman to woman, one-on-one, Christ. Hey, akasakhohleli. You know about uma. Mama kaloku uyathanda uhleba umama wam, guys, andifuni nimve. Okay, Sha. Hey, Mama. Efonela. Ndimuthile kaloku ngoku abayivanga le nto ubufuna ungixelela yona. Yho? Oh. But ngoku andisakumyutha ungaphindi uthethe into eziserious. Don't tell me I'm super happy for my solo vacation. You're happy for your solo vacation? Mama,
Mama, I thought you were gonna say you're happy for me. Uti, you're happy for your solo vacation. My solo vacation. I'm so happy for my summer vacation. I already booked some few activities. My girl, Utari vlogela go Cape Town. Uri vlogela go Cape Town no he me. Uri vlogela. How about to vlog it? Also, so everything of yours, like going and coming back, and the place is sorted. Now you need money for what? For your hair, or you already have money for your hair? Yeah, for my hair because mina ndizohola imali again. So uchabe bazohola nini bendibuza mina udinga imali enhloko na nantoni enye uyidingayo? Nenzipho. Wena bendiyazi nje ba la mali bendikuphe yona ubungaziyazi inhloko. But either way, it's fine. Uthe uhamba nini kanene? So when do you expect to do your hair and your nails? I want to do my hair mangvala on that day when ndivala ngayo. Belanga lo loqobele down. Ndidlule ke home next time xa ndibheka enaskeni flight yami ebheke Cape Town. Okay. Ndizokubonela ke sisi wami. Yiva? Yeah, nenantsika yami ayiphuma kahle kahle bendizithembe something. It's fine, Choma. Ndizokunika imali enolele yemaziko, va? Yeah, enkosi Chomi. Oh, enkosi. It's a pleasure, Mama Tuna. I love you. Umntanami ngoDisemba uvusa uyasheka. Yeah? Uyasheka uvusa noyasheka yedwa. Phikwa makazi. Ungamlashi Chomi uma umfonele. Domane ndimfonela mhlawumbe ndizam-invite azobona kwam uba kunjani. Because ungabe yedwa qha bendithe namzambheka. Hayi kodwa akazulala kwam kaloku. Akazulala kwam. Wayengenolala kokwam. Andifuni siblings kule ndawo. No, lala just one day and they must just. Uzolala kwephi ibhedi because kukho iroom eyi-1 apha. Yeah, kanti ngobhuti wakho uvusa. Nontombi torho, nontombi. Yimake sisi ndifuna ukuhlaza ngokulife. Uvusi ubulala naye ebhedini wathi wenza ugrade 12. Uvusi nolonwabo ubulala nabebhedini wena. Mama, it's fine kaloku, but now we are all grown. My brothers are grown. They can't sleep on the same bed with me. Why? Ulana uyazapha kwabafikala le bedini nami. Yazi banon boycottela uvusi. Uvusi athi akahambe alalapha mina ebedini yami ndikela. Ukumntwana ocingela uvusi kuwena. Chomi kaloku senditsho like yabona ne bangenza i-day visit. Day visit. Chomi akhona into yoba undihlaza. Hayi ke seyile nibe nomfazi ngoku ndilala nosandiswa ngoku ebhedi. Hayi ngoku wengekana ungabi namfazi. Hayi nayo lale egumbini eliyi-1 nobra wam swili. And wasendiphangela naye ephangela. Sizolenza ntoni? Intwana kamamam. Ndiyayazi kaloku uba ngabantwana bakamamam, but there's no need kaloku ngokuba undihlaza uba ndileli nabo till grade 12. It means that you are bonded with your siblings. They know you better. Actually, Uvus is worried about you. He was asking me yesterday, Mama, is Sine okay? Did you know at your scale at Tuling? I can't give us a kind. Then I found Bangasa Builango. Did I go no level up? What do I leveled up. I put in their ass, but why to dress all right? Did you want phone here? But you can't talk about Unaranda Yakongabambi phone and man of somebody celebrity now and on. Show me kaloku obvious ngoku, like what do you mean by ndicimandile celebrity? I am the biggest celeb on earth. Ukhet madlala pha ad hoc committee wathi ijudge ekwi-high level laphaya ecourt uyakwazi uyithuma ibhiya yena because yi-right xa efika pha kokwakho. Ukhet madlala
Ndiyadlala Chomi, I think ijaji wathi ijaji andithi kwibrother wam umntana wasekhaya akayojaji phaa endlini. Chomi, I wanted to ask uba uBhutlonabo noBhutvusi song ye-25 bazobe besenza ntoni? Ndiyazela phi mna ndizabe ndikhwele ibhasi ebomvu ndijikeleza iKapa imini yonke. Hayi, wenza laa bhasi yathwari Cape Town. Yeah, akumandi banguwe sana. Yeah. Akho vacation for mna. Ndipholelwe ngamalanga bendidinga nje iwigi ephephezela 8. Chomi, iwigi like mamela ne mama. Wena ucima ndiyakuvimba iwigi. Asase ndikuvimbe iwigi mama. Asithethi ngawigi ngoba ndithi bendishota ngekuba iphephezele ithi. Kophephezela i-braids nje, kophephezela i-braids. Yabo? Ndokuzama nge-braids. Kulungu ndihlekise ngoTikTok mna uthi kuzophephezela i-braids. Maybe nge-25 ke mhlawumbi ne. If abamind nami if andonqeni, I'm not promising them anything. If I really cook nge-25 because I'm vlogging each and every day now, there's a vlogmas. Namhlanje ndizoposta i-vlog. I think ndizoyiposta ayizuba mande nolonwabo kayisenxele futhi. Yho sana ndoyika loo nto yabona ngoBhutlonabo ndoyika loo nto. Sike ndini-invite apho ugqiba yho ingapheli kamandi. Agezele wena Chomi ugeza kakhulu. Ndiyamazi kaloku Chomi Patrick apha. Ebenditexta phaa. Hey, usike uhlebe kanti sibukele sana ubhuti. Alo biza amagama kodwa. Yho, Chomi xana ndilibele kanene masihlebe ngesidubada bazusiva Chomi. Wede. Ndithi ndikudu wede. Nede. Uduyada gedezada lodo wadanada ngudu kudu. Thudumada thithi. Duduqedelede ingadathide. Badamlodo idilede. Uthithida badamthada ngadalodo wadana. Badamqedibidilede nede. Bamqibile Chomi. Nede. Bedendi thidi. Udukudu. Thidi. Wede. Chomi yeka shem. Yazi bendicima ndiyayazi le language. Bendizama uthi bendicima ndiyayazi le language. Dilibele. Uyasazi isiwentsula mama masithethe isiwentsula. Awana ngiyazi uthamthawo luyahanhawula. Zangizawule. Isiwentsula Chomi esasithi ubantsula uthentsula njantsula kanjantsula uyantsula uthentsula nelanguage. Sizontsula kuthini? Wacho. Ngizele uzimubi. Kodwa nakho nje ubetha isidubada. China sisithethe nyani uyayibamba atheweyini bathini uthi moslom thomthawule la mfangithawule lo wangina omhlengithawule ewengiwawule odadawule. Yes my friend uyangifungithawule my friend. Hawule hayi Chomi andiyazi lo language mina ndilahlile. Uqonda hayi ukuthela bafufa ngokwahawu. Hawu. Uzayibamba uzidanda nje indaba. Chomi hayi but nyani on a serious note mama like uzoba free nini ndiyefuna uze kaloku apha. Hayi bathi ndizoba free ndiyavala lokhu mna Friday next week ne. Okay, ngalo Friday awufuna uza ngalo Friday. Friday, Saturday, Sunday uhlala lapha nami. Lo ngomso. We kungomso kanti. Indilibele. Iwashing yami. Yenza ntoni? Uletha kangaka kwenza awunawo nomchini ke wena. Hayi ba mama demotivate at least ndine-fridge yofaka inyama. Une-fridge French balo benizawuthatha isuitcase ngihuqe ba kunomchini. Hayi Chomi not the weekend mina mhlawumbe washo kuyanetha kwensuku wathi kula weekend ezinye konetha. Okay, ke sharp ke but i-washing uyenza one day mas why ungayenzi uzoyenza nini? Anti Friday lo andivala ngawo lokwenzinwa and then yo ayimbi voice yami mani flu. Chomi kaloku mamela uyabona ne
xa ubuya emsebenzini ngoFriday wenze iwashing yakho ngoSaturday uze ke ngokwapha kwami and then uhambe ke ngoku ngoSunday. Utsho ngulo Friday lo? Ewe, ngomso wenze iwashing yakho xa ubuya. Ngithwala umtshini ndiwubeke pha. Wenze iwashing yakho ngomso xa ubuya emsebenzini and then ke ngoku ndiza ubhela mna uze apha kwam. Kaloku Chomi suthi mandilale ndizawulala yhu. Hayi bo Chomi, awufuni ulala ecango kwam? Awufuni i-weekend awufuni Chomi wena? Andifuni Chomi mna, ndizozenza ntoni Chomi? Yo, ndizabe ndihleli apho ndibukele wena ubuthetha no TikTok no Kiara mna and then Oh, utsho laa nto athi ngena-TV izofika. and I sleep the whole day in my house. Uzovuma uba ndilale imini yonke kulaa bed yakho Ewe Chomi, ngizolala imini yonke. So khadilisha ndikhe ndincance. Yabo kudala ndingasancanci. Kuncanci ba. Wena apha emabeleni. Dala kangaka. Awufuni ndincance wena apha emabeleni? Hayi, ncede. Yi? Chomi, Uncance mna ngalo mlomo wakho. wenza ntoni umlomo wam kanti? Uphinde uyophuza unantsika. Kwalo tyibisile ndela uphinde uhambe uyophuza abantu. Ngoba nendibaphuzayo mna. Why uthi abantu? Hayi wena uphuza wonke umntu wena odibana naye wena akutshomi akuntoni uyaphuza qha wena unothando anazi bakuthukela ntoni abantu bakwa-TikTok. Ngoba kwabona labo xa ungadibana nabehaga abangadibana nazo neekhisi abazazi. Abazazi hake eziphuma pha kum. Wena you kiss. You don't. I don't kiss Anna mama, I don't kiss. I kiss you qhana elifini. Iitshomi zakho, ii-vlogs zakho zonke onetshomi zakho mabajonge uba awubaphuzi nezaa tshomi zakho. Andiziphuzi, ndibaphuze nini tshomi zam? Okay, kamandi nazo ndithi videos nee-friends zakho. Ewe. Bazothi go and check ukuthi iitshomi zakho awuziphuzile. Yho, hayi wena tshomi. Why kanti ucinga uba ndihambe ndiphuza? So ngoku wena ke ngoku awuzufuna undiphuza? No, bendisithi awusancanci ngoku umdala. Awuzithatha lo mlomo lo ncancibisa uphinde uyophuza abantu nawo. Hayi Chomi, by force mna ndizoncanca ke shame. Unfortunately, ungena kwakho kulo mnyango ibra yakho uzoyishiya pha phantsi, ungene amabele uwathe ntshingilili kwenzela uba ndincance ndanele for the fact that andibonanga isidala Kanti ngcono ndingezi. Hayi Chomi, usafuna ukuza ke ngokwam? Uba senza ukhula ibra emnyango ndithaxaze ngamabele all the way bheke ngathi ndiye hayi. Andingezitsho. Chomi, iza bathi uzoncanca umntanakho. Ungabuweli mntanam. Chomi, uzathini? Ungalindi ungacela umntu. Chomi, andizikwazi kaloku umane ndisokolisa umntana abantu. Nangoku nandimuva iimpahla zam wayelapha endinceda kwangoku nandifumana iikhawutshi zam. Ngathi akazuza apha afika avula ifriji yakhupha ibhotile asela amanzi ngebhotile angawagaleli naseglasini. Kukwam apho kukhalisa isicathulo. I understand but kaye lapho uzovula ifriji angagaleli naloo manzi ebhotile. No, uzohlala ingathi lindwendwe. Uzohlala ingathi lindwendwe. Hayi, yabona apha akutyiwa okokoko nawe xa uzondivizitha ifriji yam izoba neqhaga ifriji yam. Notya xa kuthande mna. Xa ndithi khamisani. Watya kakuthande mna wena. Or wawutya anytime you want usatyana ngoku. Noma wena ungafika ngoku ufike phaya efrijini yakho kukho ipizza yayizolo wena uyayifuthumeza utye andithi awuzuyitya le pizza ngoba yeyam. Kaloku Chomi, ii-rules zendlu yakho azizufana nee-rules zendlu yam. So apha siba sitya kangaphi ii-rules. Kahle kahle apho kwakho befanele uba sitya ibe ngathi ukutya sikuthambisa apha emzimbeni. Njani? Asoze. Apha xa indima othi okay lixesha lokukhamisa ngoku niyakhamisa Ngwanya. Choki zapha ayinothi kumsisi. Wayonganya kumsisi yo.
Tommy. Sazuthi ndishiye ispace sam ogqiba undixelela uba ndityala ngaphi ngemini. No Dibote, my boss does not tell me how many times I can eat per day. Kaloku andinguye mna uDibote. Apha Ayisubiza igama lomuntu apha. Oh. Why ke ngoku undibiza ngoloo nto undibiza ngayo? Hayi Tom, ulaa mntu ndinika isalari zam every month, like you. You know? Yo, Tommy, andazi uba ndizoyisisa njani le. Every time xa ndiphakama phaa next 20 yilaa nto ndenza ubhileza medical aid. Tommy, that's a fridge. Yawa, ifridge. Yawa, ifridge. Java. Ingawi ke usabhizi uhleka. Ayinamavili le fridge yakho. Hey, Nontombi, andikho sure. Oh, Mama, I miss you so much. Yazi uba ndiyakhumbula mamam kodwa mara. Imali uba umuviswe ndim xa uyaphaa. Hayi, siletha intsha. Ndikhaba ibox le sezantsi loo. Woo, finally. Ndisusile. Kususa le nto. Ewe. That is fine. Yabona ke ndifuna uyazi uba njengoba uthi buyafamba nguwo wandimuvisayo, yazi uba ilobola isehla because lo mntana lona okokwako nguye. Xa ndinothi ndinxaniwe ngoku angasuka kulaa midrand azondikhelela amanzi. Mamela apha ke sisi ke ndikubalisele le. Mna andifuyanga zinja endlini zam ezilindele uthengwa. Eva ke ngoku ndinabantu ndinemiphefumlo mna endlini amandazi uba ya xana inja yam uzayithenga ilenja ine-degree le ndiyi-content creator lena funeka ubhatala imali andinazinja mna ndinabantu. That's why I don't even want my kids to get married because yinja oyithatha apha ingutoki xa ifika komnye umzi benguspoti. Oh! Kushuthi mna umntu amakhona ijoba makabhatali ilobola mosine. Kungekho nenidi yoba makatshintshe isename yakho. Uba uyonja. Mama, xa ucinga uSinesipho Gumede, usounda right? Ugumede ntoni? Ukuba bonoma Gumede kanjani? Gumede ntoni? Imagine. I miss you so much. No, I think actually, how about ndivele ndithathe iGautrain ndize namhlanje? But uya emsebenzini ngomso. Okay, it's fine. Ndimo saza kuwe le weekend ne. And then when next time uzaza kum. How about? Okay, sharp. Ndizoza kuwe ke this weekend. Okay. Yeah, I'll come to you this weekend. Nice. Yo, ndiyakhumbula shem into ndikhumbula yona ayinawo. Iba nguSinesipho loo nto yosenemuyiyo naye abe ngulaa mntu anguye. Okanye like that. They are married. Community of property. But uDoctor uzoba nguDoctor sename yakhe nalo abambe yakhe sename. Loo nto ayitsho uba batshadanga nina nizizinja natshintshe Oh, how about yena abe nguRhumulimo Jamani? Because ndive kuthiwa kasana abantu abangootata bayakwazi uthatha ifani kamama. So jonga loo nto kuyawuba kumnyaba kwakhe yaqonda oba vume loo nto and mna ke andingeni ndawo andikoba kunyaba kwakhe. Hayi wena Chomi umama ke kodwa ungamcebisi ndiyakucebisa umama ke kodwa ungamcebisi yamvumela you. Hey Chomi, I hope andikrweli le fridge ngezantsi ndifuna nje ukuyibhekelisa. Ayinamavili? Andiyazi. Iba nawo mancinci. Abakhona I think ngasemva okanye ngaphambili but bakhona iside namavili. Ngoku ndifuna understand uba i-plug. Ngoku andiyazi uba i-plug. I-plug yefriji yoba ndi-plug. Kanti ndiguqe ndikhangele. Yo, ayichoki le fridge yenza umrevit.
uyazi njani iplug yefridge? Intoni ijinga kwemva kwefridge? Yo, son, I think ingaphansi kwefridge. Yo, hayi ndokuba kudala masina apha. Indawo umuntu ozakuncedisa. Khathi ndizama umfowunela kakade umele ndimbucela uba makazondincedisa nyhani. Vele uyise loo fridge leyo. But kaloku sendingene neenyama so ndifuna uyifaka efrijini. Thi ndimfowunele. Okay, ayisahambi. Ukiya, if ndiyaza kuwe this weekend, kusho ukuthi ukiya ndizabuya naye apha because naye ndifuna aze. Bizo siyamthanda. Zakurhuqisa efridge. Chamam. Bizo simazo kurhuqisa efridge. Hayi mama hanga irhuqi nje. Irhuqisa izibali na. Uzotsho nyhani uzothi yena urhuqiswe ngubani ndiyadlala ndiqomba benotsho loo nto. Ayathi ixoxo lexoxo balizigqumele mntasekhaya. Chomi, I really wonder about nyhani iphile plug. Yo, into ndizayithini le mandingxayamise apha icebo. Awusandihleki mama, wena wawudunisisa ngubani ngoku wawuna-20 ntontoni ufumana indawo yohlala? Mna i-apartment yam nam ndiyifumene na-22. Hayi nyhani! Wafumana i-apartment na-22? Yes. Okay. And then ndalala phantsi nani ndabeka iimpahla zam zonke phantsi ndalala. Oh, ndiyakhumbula ngoku wawusithi mandilale phantsi. DVD. Then I was working, I started buying things. Kancinci. And then my apartment was very beautiful. Yabona ke lucky me ngamaxesha wethu thina we don't have to wait unyaka onesiqhuma uvele uxelela ibhizinesi uba mamele ndizokupromotela sapha i-couch. Yabona ndifuna ukhangela abantu bezipili ndithi ndicela sisebenze soyi-2 ndifuna naba-interior design bakhe bandenzele itafile ndibaxeba ndobapromotela. Kudala ndibabona ooGrace Mandlana befumana into mahala nam fane ndikhe ndisebenzise i-advantage le ndinayo. Uyeke uhlala kuloo room. Akho nto ingakenzela yona. Oh, ndifumene iplug, yes, ilapha ngaphakathi but ndiyazi uba ndiyikhupha njani. Andiyi-understand ke ngoba waye ingafuni uphuma. Kusuke kuvele kuthini? Khathi ngicheke uWhatsApp phone. Ndiyakuthanda uyeva mama. Uyeva mama? Uthini? Ndithi ndiyakuthanda uyeva. Ndiyakuthanda Choms. Nansi Chomi yami, hi Busi, hi babe. Okay ke, waye ngokuzibiza ngegama ufuna bayazi igama lakho? Obani abafuna balazi igama lam futhi. Babize mama bangabizi Busi, bangathi yo mama kasinesilungu Busi. Pipi papa. I like ipaint ekhitshwa. Nam lo green andimthandi shenga ndifuna uxoka andimthandi but Kaloku green ipaint yepoverty. hanya Ngazibona izinto ezigreen ezilalini. Chomi fane ndihambe ndiyobabuza uba ndenza njani xa ndifuna upeyinta but andizupeyinta ngoku kaloku noba next year. Hayi ngoku Chomi ii-funds azisekho nontombi ii-funds. Ibona loo nto xa ithetha ipoverty kwangoku phambi kwalo green. Uba ii-funds azisekho. Don't say that. There is a better way of putting it.
I have so much money. I am rich. I'm rich. I am rich. I've exceeded my limit, you know. But khawungixabise apho mama because ngoku nale fridge ne indawo ehleli kuyo andiyithandi. What do you think? Andiyithandi because sekuba yi-toilet kaloku apha. No, as long as you don't kitchen seduze nansi. Yabona ivale nento zemitha number. But it's fine. I think I still can tap myself. Yeah, kitchen is about. No, I kitchen must show. So no toilet here valeka mos ingxaki yakho lo. Ndiyeke phane. Okay, ndiyeke apha. Yeke phane right because lamgobho lo ayidingi ngomashini. Ne? Yeah, lo mgobho ngowemashini. Yo, uyaziba i-washing machine soyifumana. Ayenza icebo. But at least ndam kanti zihlambe zonke impahla zam so izothatha ixeshanyana for uba zibe mdaka. Yeah. I'm happy for you. You are growing, eh? Thank you very much, mommy. You're becoming a woman, a young woman. Thank you so much, mama. Delighted. Mama! Hi Shem, no manolala pants, not a phandle. Pants, don't ndlalela on the floor. On the floor. On the floor. One coming on the floor. Jaivana bo. Oh, ndifuna uvlogger ke sana, ndifuna uvlogger. Ndifuna uvlogger. Vloggy. Kaloku, you must remember, before I had a phone, I hadn't. Yo, then Zamutin, yeah, got you. And so I was coming over with Zamutin. Because what do I mean? Before a phone, I had an iPad. No, I had a phone before. Okay. Ndifuna ndibukele chomi kwenzela uba ndiphi tips xa usekapa. Yaba xa usekapa ke upha ii-tips uba uvlogga kanjani, va? Kuvlogwa kanje ke. Bonisa. Yeah. Vlogwa kanje. Hey my crystals, I just finished unboxing ifriji yam and now I'm gonna be packing a grocery yam. Phakathi kwefriji yam. Ewe. Yabona? Yazibona ke ukitips man. Yazibona tips. Kwenziwa kanje ke xa kuvlog. Yho, ayibotyo ke drink yam jonga. Ivuse. Bethe ngempama apha ecaleni. I wish I was doing everything, all of this with you. I really wish I was doing all of this with you. We are doing it together with you now. Okay, it is about virtual assistants or whatever it is. It's virtual assistants. As been just taking it down, luckily. Chaminga ungahleki grocery yam ne. Hayibo ndizayihleka njani? Kaloku I'm 22 years ago. Oh, okay. I'm your friend, I'm not your mom. You know, that's one thing I love about you, Mama. Like,
I love the fact that there's nothing that happens in my life that I can't talk to you about. I really love you so much, and you are the best mother in the whole wide world. Thank you. Thank you very much for being my friend when I need a friend. Thank you very much for being an adult, a mom to me when I need advice and all that. You are my everything, and ndiyakuthanda wena mfazi ndini. Uyazi Lord. I'm your God, Oliver. And I keep on telling you, but don't die on me before I buy you a house. I'm definitely serious about that one. Yeah. Oh, girl. I won't die, girl. I will hold my nostrils. I will change our story. I promise you. I will hold my nostrils and say, God, I'm telling logo. I can't live now. I can't live now. No. Not now. No, but honestly, that's not Mama. I'm glad isn't because you have like honestly speaking, there was a point in life whereby life seemed so impossible. Now things are working for the better. Bathi abantu abadala ayikho integrity khaya mawuxakekile unenkinga zakho Kodwa nawe wena mama wadlala ngamathuba. Uyakhumbula ngoku wawupha uzepha phezulu and we had a heart to heart. Yes. And we talked like we had that session. Yes, Mama. At the time, like that day, it was my birthday, and we went out. We talked. Yes. Yes. Whenever you feel like your roots are drying up, you go back home, ne? Yes, Mama. To the roots of the roots. To the roots of the roots. Just by being home, Jay, everything is home. It's in the right. Take over, Mama. I hear you, sweetie pie. Yo, things are gonna work out, but at least we tried, eh? Yo, but I'm telling you, next December, yes? I'll tell you. When? What do you mean I'll tell her? Oh, like I know you don't need to. But you're gonna microwave. We have to look at the microwave. The very city microwave, you have to 10. I'm telling but as a Christmas. It's fine, Galo Gear, again, but as a Christmas. We microwave, you microwave, ne? It will see you and the friend eating it before the end. No, it's fine. This is the microwave. In the bonnet microwave, you got check us. You 1,000. So I sometimes in those means, and I'm no I want to tell this because I get too much disappointed when I'm not able to do what you've promised me. Let me promise myself and disappoint me. But and promising doesn't mean the promise and the microwave can you Hey, boy, don't. And now I'm so short and when I am there to buy a dining room, the coffee table. And a coffee table, Chomi, but it goes along like nice isn't when the send is you can fix me, maybe you fix your house. Leave me. I must fix my house first. Yes, and leave me. And I'm still working. Okay, Mama. Focus on one thing. As long as you are fine. Kodwa kona inzipho kona nenwele ngiyazifuna but into ze-microwave umuntu mhlawumbe ndokubamba ngoJanuwari. Ndithi mhlawumbe ngezo ndingakubamba ngoJanuwari. Ya umuntu ngoku makakabeka esiqondana nomzi wakhe kama-December. Yakuva ma. I hear you loud and clear. Kodwa uthenga igrocery ngakho uyapheka. Ewe ndiyapheka. Akho serezi apha. About your groceries. Akho serezi apha fanele ndipheke.
Find the pack. Also, because another thing I've actually noticed this year, I feel like if I were to calculate yonke imali eya ku-Uber Eats, andiyifuni loo nto for myself. That's why ndifuna uziqhelisa upheka. Yiloo nto ngala mini ndihleka no-Oluhle nisithi hey ngona ndifuna ufunda upheka ipapa. Even today ndithengile iMaysville. Andikabikho perfect ngokwenza ipapa, but I will try ndizotya loo potsa endiyiphekayo. Ungayityi kakhulu ipapa ke sisi ngoba uzovele utyeke. Yenza impundu. Ubungayazi uba yenza impundu ipapa? Jonga. Hayi Chomi, ngamane ngingabi nazo mna sisi, andicingi, andifuni ipapa. Soze undibonile last year ingathi ndimithi. Ude wandibuza futhi uba mama awukho pregnant. Kanti la papa yapha emakhondeni ibesitya. And imnandi ke shame ipapa yapha kweza container I zasePitoli. made a promise to myself, not this year. Not this year, ne? No more papa. Hayi. Ngolo hlobo angityi emi. If ndiyatya nditye fruits, ukutya andikutyi. I miss you, Mama. I can't wait for you to come. I really can't wait for you to come. I'm actually so excited. Ndifuna ukhe sihlale phansi sincokole sithandaze kube mandi before wambuyele eKapa. I can't believe I'm not going anywhere. Like inhliziyo yami is still in shock ngaloo nto leyo uba I'm not going They're anywhere. growing. Bawona. Part of growing, uzincishe izinto ozithandayo. For into ezibalulekileyo. One and do what is best for you. Hayi. And ndizozincisha because I have no other choice. Itshitshi ndim ngoku sana ndimogowayo. Itshitshi. Ndim ngoku. Uthi ulitshitshi wena Thomo? Ndim ngoku itshitshi sana, ndim ngoku sana ohambayo ngoku oya kwi-vacation. Ukusheka abantu baqondane nempilo zabo. Hey. Okay. It's my time. Kuni ndaba ngugogo ndikhulisa abantwana. Yo, I empty fridge. Kanene kuthengwa ntoni for ifridge? Kuthengwa ntoni for ifridge mama, like into zohlala apha? Uthenga, if you love yogurt, uyawathenga ama-yogurt. If uyathanda. You buy eggs. And then you buy fruits. Now I buy fruits, I buy eggs, and then I don't like yogurt, there's this cheese. So Lamaqanda abhalwe best before 20 zika-October 2025. ngabaphi? Ngawa kwaPick n Pay, ndawathenga kwaPick n Pay. Asemanintsi. Wawathengeni. Ndawathenga kudalanyana yazi. Ukafaka amaloqanda efrijini. Uyazi uzowathesta njani? Ndiwafake ekhapini before ndiwafake embizeni. Wafaka emanzini, uba kadade wafaka edustbin. Uba yadade wafaka edustbin, uba like lahamba layohlala phaa phansi. Right. Ndizayenza loo nto ngoku ngesinki, ndizovula amanzi. Kufanele abe njani amanzi? Abe half, like uba akwazi udada. Noma yabanda ne? Ewe. Okay. Ufuna shushu wena kanti uzawatya wonke loo maqanda ngoku? No, but ndifuna ukwenza ii-noodles, ndilambe andikayityi imini yonke. Ewe, la uzowafraya uqale uwajeke qala uba wabona mna. Okay, true. Kapeke ugqibe kanti waye okuyitya ingale efriji. Hey, izophelelwa incasa yazi ndilibele. Ugqibile ngoku? Almost. Andiqondi uba isezinto zefriji ezi Andithi uyonqena unantsika upheke.
No, ndizopheka namhlanje. I want to cook. Like in general, awungomntu ophekayo. Tommy, ndifuna So uziqhelisa. now what I do, I buy the flat breads. As bonus as is flatting at tortillas. The one to fold, like for amarepa. Oh yeah. I buy amarepa bread with kunyana nala shop, ne? And then I buy eggs. And then I buy fruits because they're not Tell you, as a 2 liters of mache, you know what it does it. You can grab so much Would you show about in the HIV over there? I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry. I'm really sorry. Always, if you put a mache, put on a magama. So I always buy. I buy as a 2 liters, they too. Just bake a pie. And then as that drinks, who's taking them in the it doesn't have cheese. There's only a breakfast. Ngeza se-res ke ndithatha igrocery yami yase-res ndayizisapha ngoba yho engafuna uzibona ndistruggle kanye ndithenge into ezondidurela kakhulu. So ufaka ama-veg ufaka ama-fruits apho plus ama-herb ngoba usonqena upheka. Ye Tommy, ngoku ukhula wawuzisebenzisa wenesi? Into? I-tampons? Angikaze ndafaka ii-tampons. Why? Why? I'm not ndibe ndihamba kube kukho into engaphakathi kwami. Ayivakali nje. Ayisho asoze iyavakali anything that is foreign to the body. So uzaqaba ndiyahamba ndiyakuzodla nje apha endleleni nje kuhamba. Ingathi yakuzodla apha endleleni. Hey wena mama kasinesipho. Hayi uyandigqiba shem. Kuhamba kukho into ekufingarayo. PG, bye-bye, mama, bye-bye. I love you so much. Chomi, sorry. And block nje. Chomi kaloku wena bufamba uphendula ba hayi andisebenzisi ngoba azihlali kamandi for. Uthe wena utheni ungasebenzisi? Yaphendula umbuzo wakho ba the reason why. Ngirongo phi? Awukho rongo wena tsho mama. Tuba rongo. Zange waba rongo wena. Akwanda ndirongo kuyo. Somali uguncuza le nto uyenza ukutya utye. Ne and because Lavenia. Okay. Let me love and leave you kasithanda sami endisithanda inhliziyo yami yonke. Ngifuna uchaja ifone yami ibithi 5 and then inotifyile ba ilow. Uzali air fryer na cheaper so that when Hayi air fryer kudala ndaba nayo mna from res. What do you mean? Ndandinayo kwasa res air fryer. Oh, okay. Bye, sweetheart, I love you. Bye-bye, Sana. I love you more. Bye. Bye-bye. Oh, love this woman with all my heart, guys. Like, with all my heart. Okay, man, kupe inyama and this way. Peka, ndingazendifake up. I think ndifuna upheka beef stew namhlanje. Can pick a beef stew. Let's try cooking, guys. I'm not a chef or whatsoever. I wonder zilahlwa phi ezi zinto. Ndifuna uyolahla zonke ezi zinto. Guys, can I also hang up on you? I really want to leave now. Can I love and leave you guys? Like, I want to leave now.
Are you gonna cook with us? Yes, for the vlog, but not for the live. Yo? Yeah. Nansi ndingqama thele ku-floor yam sana. Ndizama uyisusa ayifuni usuka. Yo, imithanyelo yam, I wonder izofika nini because ndiyayifuna imithanyelo yam. Ndamithanyelo apha. Guys, it was nice being with you guys. Let me love and leave y'all. It's time and work. Mamela. Yo, Sana. Let me take this time and pray. I wanna thank God for all He has done. I really wanna get my mom a microwave, eh? She told me a long time ago that her microwave is no longer working. But in my head, I just thought, Banam and not microwave because I really don't have a microwave, Grandma. Why are people saying no? Why are you guys saying no? Angina. Building. Go, we are twin. This patch is an adult. Down. I'm gonna know. Mamela. Sing dere nga pon sa to na malolo.
Ish, guys. Hey, let me just go put it there by the balcony, honestly, because you wake up another. Sing bell a bottom shadow, namalolo. Drinking every night because we drink to my accomplishment. Oh, I needed the. I got a mix because me and Kiara, when Kiara comes and visit me, I wanted to do a baking video for our channel whereby we're gonna be baking muffins together. I also bought the muffin tray. I really miss my best friend though. So I just got us something to do when we're in the house for our channel. So now we're going to do a balcony. Hey guys, la balcony, ayo balcony layer. It does been layer. It does been layer. I balcony, ibane, balcony guys, iba class. As then as they go and understand no matter what we're doing. Oh balcony layer. Where's your man? I wish I knew. Let me call him. Sing velling a bottom I need to wash these. Are you dropping today? I was supposed to drop, but I had to do the things that I was doing. So I don't know if I'm still dropping. Maybe I will. I can't really phone le boyfriend yam. He's not answering his phone. What is he? Now. At least in those are ice blocks. Guys, what is this for? I wonder. I'm not gonna throw it away though. This belongs in the shower. In the shower. In the shower. In the shadow. Okay guys, let me love and leave y'all. Like for on a serious note, can I leave? Then let me edit. Yeah, I think I'm tired now. I'm just gonna edit. But before I do that, let me just do one last thing with you guys before I leave. Because even dying, ow, I made
Even this is on. Even this is low. Okay, I need to leave, guys, because I have to use this one. This and my phone is low. I need to vlog unboxing my pots. Let me quickly show y'all. I want to do a video unboxing my pots. Ne? So, bye guys. It was really nice being with y'all. It was really nice being with y'all. Yeah, other things you'll just have to watch good vlog va. Janitana, guys, thank you very much for the support that you guys show me. Really appreciate it. To the people who watch my vlogs, thank you very much for watching my vlogs. And to the people who don't even skip ads when they watch my vlogs, thank you very much, guys. It really means a lot. Honestly speaking, it means so much more. Road to 40k subscribers on YouTube. Yeah, road to 40k, guys. I love you guys. Bye.